Dzień doberek. Pięknie, co? Ale nie dzisiaj o tym. Dzisiaj dochodzimy do ptaszków. Dlaczego te ptaszki? Jakie są plany jeszcze z tymi ptaszkami? Okej. Więc witam jeszcze raz. Dziękuję już za prawie 2000 subskrypcji, bo już mało brakuje. Nie było mnie dłuższy czas, no bo brak czasu, wiadomo. Ale co jakiś weekend spróbuję nagrywać sobie jakiś film. Dziś o tych ptasiorach. A więc tak, dlaczego te ptaki? Czyli otworzyłbym, ale nie wiem, czy uciekną. Mam nadzieję, że nie uciekną. O, tam w rogu siedzi. O, te 3 sztuki tam w rogu, co teraz są, to są zeberki. U góry siedzi ryżowiec. On jest taki kremowy. Jest trochę większy od zeberek, jak widać. I czekam, czy to będzie samiec, czy samica. Mówiłem tam już w którymś odcinku. I po prostu dobiorę z czasem parkę. Czyli do tego ptaszka. No wiadomo, o co chodzi, no jak ja to zawsze mówię. Dlaczego jeszcze te wszystkie ptaki, które mam, one ponoć nie niszczą tak roślin, jakby to były papugi, ale już mi się odwidziało i dziś znalazłem papugi koza. Papugi koza. Jestem właśnie ciekaw, czy one mogą żyć sobie z zeberkami, z ryżowcami, ale to mi sprzedawca odpisze. To jest kwestia czasu. Jeszcze ich nie puszczałem tutaj na tą szklarnię, no bo no nie miałem tak czasu, że tak powiem. No i nie wiem potem jak je złapać. No niby ponoć będą wracały do woliery, ale zobaczymy. Czym karmię te moje sprytne ptaki egzotyczne, nie papugi. Chyba papugi mówiłem. A więc takie o. Mieszanka, jedzonka. Jak widać, no to nie. To co spadnie jest tutaj. Wydmucham i z powrotem daję im też na tatce, czy jak ogóreczki wcinają. Czytałem. Tam jest trawka i to wszystko, czyli tak, to są te nasiona. Wysiewam i zobaczcie. Też sobie to skubią. Smakuje im to widocznie. Ogóreczka, ogólnie sobie tutaj wydrukowałem, co sobie mogą jeść. Zielone grosze, kukurydza, kalafior, jabłka i tak dalej. I po trochu przyzwyczajam jeść wszystko. Wiadomo, niech sobie mają więcej witamin. Tam też się nagrywa. Tak. No. Także tak to wygląda u mnie z tymi ptaszkami. Aha, upały są. Pewnie też niektórych ciekawią te upały. Są konkretne upały teraz. Po 30 stopni spokojnie. Tu, jak siedzą, do 35 tak gdzieś mają. Co ciekawe, mimo że jest tak gorąco, to potrafią sobie tam usiąść, gdzie jest jeszcze więcej stopni, ale tam cały czas chodzi wentylator. Tam w rogu. Nawet słychać taki szum. O. Tak to wygląda. Kąpią się, o tutaj wanienkę mają, skakują, pokąpią się i tak. Woda. Na bieżąco tak staram się co 2 dni wymieniać. Chcę kupić trochę inny, bo on czasem przecieka. A tu co się stało? No. Także nic trudnego. Oczywiście sepia, wapno. A jak macie pytania co do tych moich ptasiorów, to pytajcie śmiało. Na razie sobie dobrze żyją, nic się nie dzieje. I to chyba byłoby na tyle na temat ptasiorków. Także jakby coś, to do zobaczenia. Może jeszcze w ten weekend coś nagram. Ale na pewno nagram, bo siostra przyjechała, także coś się wymyśli. A, i ma telewizja przyjechać, TVP. Mieli być we wtorek, ale nie przyjechali, bo deszcz lał, później nie mieli czasu. No i może w ten weekend przyjadą. To się może pokaże w telewizji. Czas pokaże. Do następnego razu. Sztrumwy! Super zeberki. Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard
inside.